Nyob zoo nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no kuv yuav coj peb tuaj txhom ntses noj nyob rau lub pas dej no na. Lub pas dej no nyob rau teb chaws Nyab Laj lub xeev Ham Teej na yom. Kuv npaj tuaj zom zaws no, hnub no kuv ib leeg, nyuam Hmoob kuv tuaj nrog cov noob maij lawv tuaj kiag npaj xam tshiab yom, coj lawv tuaj noj ntses ntawm no. Cas los sib cog saib na, seb peb txhom tau lab ntses rau peb sawv daws noj. Kuj tuaj coob kawg thiab. Npaj zom zaws yuav nqis hav dej na. Tuaj coob kawg kiag li. Muaj 10 tawm leej yom, ib co lawv twb tuaj ntej. Lub pas dej lub no, lub pas dej no, ob hnub no lawv muab dej tso dej nqig zog lawm. Lub pas dej no tsis muaj ntses dab tsi, tiam sis muaj pas nees thiab muaj pas nais. Thaum dej loj tuaj dej yuav puv nkaus puag pem no yom. Tiam sis thaum dej nqig no yog dej nqig me puag nram no xwb. Lub pas dej no nyob rau hauv tua moos na. Tsis nyob teb chaws Nyab Laj no ces nyob hauv tua moos no los yeej tsis muaj leej twg ntaus li yom, ces ntses yeej coob kawg kiag li. Kuv coj peb mus saib, peb mus txhom ntses yom. Pas dej no kuj loj kawg kiag thiab, neeg kuj tuaj txhom ntses tom tej no. Ntev kawg nkaus puag tim no, puag tim no, cov twb txhom puag tim no thiab. Sib caum saib peb mus txhom saib puas laib na, yog laib no kuv mam li thaij rau peb saib. Thiab me pliag peb txhom tau no yog peb coj los ua noj no tib si peb mam mus tsev na yom, yog mus tom hoob los tsis muaj chaw ua noj thiab, peb yuav ci noj kiag ntawm no peb mam mus na. Npaj zom zaws na, peb tug no tab tom npaj yuav nqis hav dej cua moos rau na, mus yam nej pom no. Xav cặp bẹt neeg hais das, kom xav thom thaij video das. Đi đi xíu đi đi. Cay cay. Xu ma mưng wa, ok. Mưng nhim, mưng nhim lo lo. Koj tsev na. Moo tus ni khaum tas ob kob neej no na, moo tus ni na, cub nab yws pais khaum tas ob. Peb seb puas muaj ntses na, muaj ntses kuv mam coj peb mus xyuas na. Tam no peb twb tso moo rau hauv tas na. Cov kwv tij Mab Suab no lawv kuj txawj cuab ntses kawg thiab. Twb cab puag tim no. Txhom ntses nej saib na, nqa xov tooj mus hauv hav dej xwb. Cov xov tooj poob thiab mas xyov peb tsis tau pom ntses li na yom. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nej sib cog peb mus saib ntses yom. Peb tab tom kuaj ntses los txog no puas mag na. Peb tuaj cuab mas peb cuab kiag peb nplawm xwb, yog sim nrog cov kwv tij no tuaj es tuaj lawv kuaj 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 lawv sib cob no mas lawv mus ntaus peb puas mag na. Puas mag. Dai pab laiv phon. Ua moov ni los. Kuv hem moov, tau kiag ib tug yom. Tau kiag ib tug yom, tus tau kwv tij. Tsoom txiv kwv tij neej tsa, zam txim pub na. Hav dej no ces nws ib nyuag co me ntsis los thaum nej sawv daws zam txim pub. Dai tus neeg li no, ib tug kiag nws. Pas, nws pas nin ne. Laiv kiag ib tug rau qhov nej pom no na. Pas dab hloov yas ni mas ko dab no. Coj saib tus tom no mag. Yav tas los peb tuaj cuab mas mag kawg kiag no, tiam sis mas tsis paub tias zaum no peb tuaj saib lub moo ntuag ntuag seb puas mag li cas xwb yom. Moo qhaj mas li no phov no. Nab lawm, nab lawm, tau kev tug thiab. Mag tshaj plaws na. Yav tas los peb tuaj cuab mas mag kawg kiag, sis zaum no. Ib tug loj kawg kiag na. Tias twb yog txawj txhom ntses na yom. Tau kiag ob tug no. Txuas ntxiv saib, txuas ntxiv mus saib puas mag cas ntxiv na. Ntxiv mas ib tug no thiab ntag. Dim thiab lawm. Mas ib tug tom no thiab na. Tus no me me ntsis, twb yog pas nin na yom. Cov pas no yooj yim peb cov pas ntses xwb na. Pas ntses. Tom no mag ib tug thiab, tus tom no loj tsawv tus no. Peb tug thiab, ob tug. Lawv peb tug, ob tug, tsib tug. Tib pliag xwb na, cab kiag moo yam li qhov nej sawv daws pom ntawd xwb twb tau tsib tug ntses kiag na. Soj qab saib ntxiv seb puas mag ntxiv cas yom. Aib hauv pas ces nws na, ces nws aib kheej mas has na. Tus tom no keej txhom kawg kiag, tus tom no tsis muaj moo los tsuj tau hauv qab xib taws mus txhom kiag ntawm no. Hauv pas xyaum ni aib kheej mas has na, xyaum ni ces nws dai di, kam npuaj nws ces nws na. Moo ntawm ni. Hmoob qhaj lais. Muaj ib tug no ntxim thiab na. Pais, puas pais pais. Lub moos me ntsis ntuag. Saib ntxim puas mag ntxim cas na. Ntxim mag xwb. Tsis mag yom, moos ntuag ntuag xyov peb puas tau ntses noj. Muaj ib tug no thiab, muaj ib tug no kiag thiab na. Qhov nej pom no, tab tom pib daws kiag no. Zam txim pub na ib tsoom saib sawv daws na, nyob hav dej no xwb ces rho tes tuav xwb yom, tsis muaj nim no ceg koob thiab ces tuav tsis laib zoo, me ntsis co, sawv daws zam txim pub na. Muaj ib tug no ntxim kiag thiab na. Mag kawg kiag li. Mag kawg kiag. Xiam dais lub moos, peb lub moos me ntsis ntuag, tsis tshua, me ntsis dim xwb na yom. Txhob yog ntawd mas haj yam laib ntau na. Ob tug tos los txhom ntses lom zem tag kev thiab. Ntxim mag no thiab. Mag kiag ib tug ntxim thiab. Mag tshaj plaws li, tau lom zem tshaj plaws li. Cov pam nees, pam nees tab tom zoo ci noj. Cov no ci noj thiab ci noj mas qab tas tas cov no. Saib qab siab saib txwv ntxim. Ne, mag kiag ib tug ntxim thiab, mag tshaj plaws li. Mag tshaj plaws li. Noj pliag peb yuav tau ci noj lawm. Mag no pliag tau ci noj thiab. Mam los ntxiv seb puas mag cov ntxiv. Dab tsi tau lawm, Lais Phom? Tau kiag ib ntwg no na, kaus tes tua. Xaiv. Hauv no ntses peb yuav kuav rau hauv no, ntses hauv no tseem tshuav coob kawg. Tseem tsuj tsuj, tseem hnov tsuj ib tug xwb, mus zoj pliag tsuj ib tug, ib sij tsuj ib tug na. Tuaj ib pab ntxiv thiab. Cov kwv tij mab suav tuaj ib pab ntxiv tim no thiab. Kuj yog hais tias tuaj nyob no xwb, vas xaum vas thiv no xwb es tsis muaj dab tsi ua thiab, tsis muaj dab tsi noj ces peb yog tuaj txhom ntses lawv teb chaws no na yom, lawv kuj muaj txoj cai txwv thiab, tso rau sawv daws txhom noj thiab. Leej twg nquag txhom ntses noj no ces yeej muaj zaub noj thiab yom. Peb yog tuaj kawm ntawv nyob tom no ces thaum tsis muaj nyiaj yuav zaub yuav mov noj ces yeej txhom ntses ua noj no los yeej tau ib yam nkaus na, leej twg nquag ces yeej tau zaub noj ib yam nkaus thiab. Tab tom daws ib tug tom no. Daws ib tug no. Laib kiag no yom. Kuv laib muaj tsib rau niag thiab no. Peb cuab tib moo xwb, peb kuav kuav tib moo los xwb na twb tau muaj 10 tus tus no. Xeeb, Xeeb, nyuj haib npwj ko na. Tau no na, coj mus tso tid na. Peb coj mus tso. Cov poj niam nyob tim no lawv tuaj tos ceev ntses cia peb noj na. Peb cov tuaj muab ntses tau no nqa mus rau lawv tsev ntej. Phooj ywg no tuaj tab tom nqa mus kiag yom. Tom rov qab rub moo tshiab dua. Nej sib tw soj qab saib peb rov qab coj nej mus cuab moo thib ob na, moo no, kuav moo thib ob dua. Tom pib cab moo no yom. Nyob ces ne, nyob ces ne. Thaum peb nyuam qhuav tuaj cuab lub pas dej no muaj ntses tas tas lawm, pas dej no na, cuab kiag ib moo no ces tau daws tsis yeej na, tiam sis mas tau los ob peb hlis no ces leej twg los kuj paub tias no lawv muaj ntses thiab lawv kuj tso cai rau txhom noj thiab no ces tus twg los tuaj tus twg los tuaj, ib hnub no mas tuaj 10 tawm pab na tuaj noj ntses no. Ces cov ntses kuj hais tias tsawg zog thiab, tiam sis yeej tseem tau noj ib yam, yog tuaj cuab xwb ces yeej tseem tau noj ib yam nkaus na yom. Pib cab moo thib ob dua. Puas mag ntxiv na, soj qab siab saib moo txuas ntxiv no mus yom. Puas mag li cas mam coj peb mus saib, coj peb mus saib daws ntses. Pib rub kiag no na, pib rub kiag li no lawm. Rub kiag li no, hnub no kuj yog hnub as thiv thiab kuv vaj thiab. Cov noob no kuj tias yog kuv vaj thiab no ces kom coj lawv tuaj txhom ntses noj. No lawv tsis pub kuv txhom li tuaj na, coj lawv txhom xwb no. Rub kiag moo rov qab los mus kuaj los mus peb mam mus txhom paub tim ntu no. Seb puas mag li cas. Xav tias tsum mag xwb xwb li, qhov tsis mag mas tsis hais li, seb mag tsawg li. Vim tias lub moo me ntsis ntuag yom. Rub lub moo yuav los sib cob dua na yom. Sib cob me coj mus khi ua ke tim no mam li mus saib seb puas mag li cas na. Xav mas yuav tsum mag xwb li. Ces lub moo me ntsis ntuag mag los mag tsawg xwb na. Qhov tsis mag mas tsis hais kiag. Cob kiag tim no qhov nej pom no yom. Pib npaj mus suav na, suav mag cas na. Lub moo nyob qhov no kiag. Ib rov qab npaj suav no kiag qhov nej pom na. Kuv mas cov na. Thwb mej yuav pais xwb tus mej. Moos li na. Moos li na. Xoom xees na, tos aib xwb na. Mas tus neeg yug niaj no, vais tos aib yiaj dab niaj. Laj Phon, mas tus neeg yug tis nej koj ntu. Npeej xais, npeej xais. Xwb xwb ni na. Npeej xais da. Him vas. Qhov nej pom no, tus nyob hauv kab tau na. Tau kiag muaj ob peb tug no kiag yom. Coob kawg no. Tau kiag ib tug no tab tom pib daws, tab tom daws kiag ob tug tom. Tsis tas thaum thaij muab tus ntses hu ko taw, thaij tsis laib rau nej saib nyob hauv dej thiab thaum muab tau los ntawd los ib tug phooj ywg tab tom hu xov tooj tuaj tshuam thiab ces thaij tsis laib rau nej sawv daws saib. Daws tau kiag li no qhov nej pom no na yom. Tab tom pib daws tus no thiab. Daws tau kiag no na. Soj qab saib ntxiv mus thiab puas mag li cas ntxiv lawm. Mag kiag ib tug pem no thiab na. Ub, dim, lub moo ntuag dim na. Ob tug ntawm no kuj daws tas zog na, kuj mag kawg kiag lawm. Daws tas zog ntawm no thiab ob tug no. Tej kuj yog tias tuaj ob peb leeg cov txhom ntses, ob tug txhom ib sab no mus, ib tug txhom sab pem los pais. Mag kiag qhov no pom no.ค่อยๆ ค่อยๆ Daws kiag ib tug tom no thiab yom. Mag kiag ib tug tom no, tab tom pib daws tom no. Daws tau kiag no lawm. Tom pib muab chob tus tshais no. Mag kiag ib tug no ntxiv thiab. Kiag ib tug yam qhov nej pom no ntxiv kiag thiab na. Tsoom kwv tij, kuj yog tias mag kawg kiag no na, ntses xwb yom. Tus nyuag qhuav koj ko taw no. Hais lawv ntsev. Peb ib leeg ntsev na yom, tsis hais cas na. Khawb qwj tib si, khawb qwj ntsev tib si thiab. Tes puas mag cas ne yom. Hmoov no peb kuj suav tag los no thiab yom, kuj laib me ntsis thiab, tsis mag yom, tag na, saib, kuj yog tias mag kawg kiag na. Tau tshais li no rau thiab yom. Nyuj khwb nrog. Ob tshais no. Kuj mag kawg kiag na. Mus no ib moos pas tas los kuj mag ib yam nkaus thiab. Tsuj ib tug hauv qab ko taw no thiab. Dim thiab. Tau kiag ob tshais no. Ob tshais ntsev pas li no. Tib co tab tom zoo ci noj na cov no. Ntsev. Pib cav kiag no, moos no moos thib peb na yom. Moos thib peb. Dai, dai, dai. Teb cov zoo ci noj xwb tsoom saib sawv daws. Pliag peb coj peb mus ci noj na. Moos rov qab cab moos thib peb lawm. Saib saib rau na, moos no moos thib peb na yom. Seb puas mag li cas na. Mag li cas sim rov qab nrog kuv mus saib seb puas mag li cas na, moos no. Mag kiag ib tug no na. Tham pib, tham pib dawb no. Laiv kiag ib tug tom no thiab na. Laib ib tug ntses, ib tug tsis tsis muaj ko tw, pas haj. Mas kiag ib lub tom no, mas kawg kiag li, nti yam zaws no. Kiag ib tug li no. Saib saib txuas ntxiv mus seb puas mag li cas. Sab tom no sab moo loj, sab moo loj tsis mag, sab moo loj nyam lub moo ntuag ntuag tsis mag. Nan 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 nan. Nim lawm. Tshuav ib tug ko taw no tsis laib thiab. Saib saib ntxiv seb. Laib kiag ib tug no dua thiab na. Laib kiag ib tug yog qhov nej pom no thiab. Tus kwv tij tom no los kuj laib kiag ib tug yog qhov nej pom no thiab, daws kiag no. Tau muab chob kiag no tshais no thiab na yom. Pib chob tshais no thiab. Kuj yog tias mag kawg kiag na. Ntses thiab ces mag kawg kiag li. Saib ntxiv puas mag cas ntxiv na. Thêm tau na. Tab mag kiag ib tug yam nej pom no. Mag kiag ib tug yam nej pom no. Kuj loj kawg yom. Tom nej na, tom no kuj yog tab tom zoo ci noj, ci noj tom qab na. Tom no laib tus loj kawg, laib tus loj kawg li, zoo siab kawg kiag tom no. Laib tshais no thiab. Laib tus loj liab ploog tus no. Tshais ntwg no. Mag cas ntxiv na. Laib tus no kiag, mag kiag tus no na. Tsis txeeb daws no, lom zem kawg kiag. Laib kiag tshais no. Ob ntwg. ອັນໝູນັ້ນຫັ້ນແລ້ວ ໃສ່ແລ້ວແລ່ນຂຶ້ນບົກ ໃສ່ມອງແລ່ນຂຶ້ນບົກ. ແຕ້ມເອົາ ແຕ້ມເອົາແນວນີ້ນະ ແຕ້ມເອົາ. ຕົວໜຶ່ງຢູ່ນີ້ນະ ແຕ່ວ່າ ໄອ້ສວນກໍຢຽບຄືກັນ ໄອ້ສວນນະ. ໄລ່ກຽດ ໄດ້ກຽດໄລ່ຕົວນັ້ນ. Saib puas mag ntxiv cas ntxiv na, tsoom saib sawv daws na. Peb twb kuaj ob lwm nkaus no yom, peb twb suav ob lwm nkaus no, daws ob lwm nkaus, lwm no lwm thib peb saib puas mag cas. Mag kev tug ntxim no. No loj, tus liab ploog. Yog hais tus liab liab no tus txiv. Kev tus no tab tom zoo no cov ntses no. Daws kiag tau yog qhov nej pom no. Muab chob kiag rau txoj hlua no. Chob kiag tau no lawm. Nrug kiag ntau tas kev no. Mag kev tus tom los ntxiv tab. Kev tus tom los ntxiv. No no tas kev li. Kuv tsis, ya ya ya, ya ya. Kiag ob ntwg no qab. Ob ntwg no na. Peb nqa ntses mus na. Xev nyob hais npawg no xev. Lawv ob ntwg nkaus li no qhov nej pom no. Kuv coj pais rau cov poj niam nyob sab tid tsees na yom. Tom no mag kev tug tom no thiab. Mag kev tug tom no thiab. Lom zem kawg kiag yom. Peb rov qab nqa ntses mus rau cov poj niam sab tid tsees nawb, cov phooj ywg sawv daws nawb. Tas tas li, pais puag sab tid kiag. Moos no moos thib plaub na. Peb cuab moos thib plaub moos no, tej zaum cuab moos no ces peb yuav mus ci ntses noj xwb na yom. Peb kuj txhom lab ntses coob kawg li thiab. Thiab nqa rau cov poj niam nyob sab tid lawv qhua ntej, lawv ci ntej tos peb mus txog noj xwb na. Moos thib plaub, peb cuab seb puas mag li cas ntxiv. Nej sab qab siab saib mus ntxiv seb puas mag li cas na. Tom no qhov nej pom no. Dab pas nais. Ces ob tug kwv tij nyob puag tom no rho vas ntaus yom, khwb li pob ntoo no lawv ib tug pas nais ib tug pas qhob no. Nqa vas tuaj khwb tej pob ntoo no yeej mag pas nais pas qhob yom. Ib cab moos no moos thib plaub na, tsoom saib sawv daws na, ib pliag saum no rov qab coj nej nrog kuv mus xyuas seb puas mag li cas na. Ub, tus ntses dhia no yog cab moos ntses dhia. Coob kawg kiag ntses. Tab tom peb qhua ntses na cov tim no na. Qhua ntses ci ntses noj, tus kwv tij tim no tab tom nqa ob tsham ntses no mus rau cov poj niam tim no lawm qua thiab ci noj na yom. Tus no tab tom cab no no yog. Sib cab tom no peb rov qab mus coj siab mus saib xyuas rau seb puas mag cas na. Lub moob no yog kuv tseem tsuj mus thiab. Sab qab saib nawb, tab tom rov qab coj nej mus xyuas ntses dua. Puas mag cas na, mag kiag ib tug tom no thiab tsoom saib sawv daws. Mag kawg kiag, tos me, no cuab coob tag kev no, tshau lub li no cuab xwb na, lawv Nyab Laj cuab no. Mag coob tas tas no. Ub, moo nyuj ni no. Pais lawm. Kwv tij oo Nyab Laj ntawm no tuaj cuab coob tas tas. Dai laim no. Được nhiều rồi. Được nhiều, được nhiều. Nhiều, nhiều, nhiều. Đây, đây tụ păn này. Có, có. Ông có lấy được à? Coob tiag tiag, tuaj cuab, moo cuab lawm, moo loj zoo cuab na yom. Nws muab, có, có, có. Có, có. Được rồi. Còn nói đùa thôi. Coob tas tas no. Pab tais, coob tiag tiag qhov nej pom no. No kuj yog ib tug txiv ib tug yawg Nyab Laj na yom. Đúng rồi. Dạ. Có cá. Có. Mấy người nữa bắt nhiều. Con lăng á. Con lăng. Con lăng. Con cá lăng. Pá kho, pá kho. Cá căng. Pá kho nè. Cá gáy rồi con gì? Cá chép á. Con chép với ta. Coob kawg kiag no. Con chép thì ta gọi con gì? Được rồi. Coob tiag tiag tus oo no cuab yom, nws rau cov moo tshiab thiab. Coob kawg kiag no. Saib no. Hai ba. Tus no yom. Giá này coi như cuốn lại. Giá này lưới để cuốn lại. Tab saib mus xyuas peb lub ne yom, peb lub yeej mag kawg kiag thiab. Cov ntses no, cov ntses no lawv muab pas dej tso, cov ntses no tsis nqis yom, tsis nyob no ces tuag zom zaws tej no na. Ntses coob tiag tiag tuag pawg lug tej no. Dej nqis, dej nqis nws tsis loo. Coob tiag tiag li qhov nej pom no. Ntses no tsis tas cuab li, tuaj txog ces ci noj yeej tau na, no has koj tais ne. Dej me ntses tuag zom zaws no, tsoom tij sawv daws. Npaj rais siab rov qab mus xyuas moo dua na yom. Xyuas moo dua ces tim no nqa pas tuaj, nqa hlua tuaj chob ces peb rov qab mus dua na. Npaj siab rov qab xyuas dua, tsoom saib sawv daws. Mag tom no dua thiab, co co tom no. Cas ntxiv. Saib seb kuv mam rov qab coj peb mus saib seb mag li cas na. Tsuas mag xwb xwb. Mas dai laim no. Dai tis tus pas ngam na. Pas nyaij, pua di toob pua di pib. Tau kiag ob tug chov kiag rau no. Qhov xav dai tus neeg na. Laiv kev tus no thiab, tus neeg ne, xaus tau na. Ob tug, ob tug ua ke no. Lub pais neeg no. Tus dim yom, mas tag kev kwv tij. Coob kawg kiag qhov nej pom no. Pais tus neeg lawm. Ntim ob tug. Npau peb lawm na, mas pais mas koj nyuj noom ne. Ntaiv tus neeg ib lawm. Tau kev tus yog qhov nej pom no kev ntxim thiab, tus neeg tus nyaij, nyaij. Loj. Pais thiab. Tau kiag muaj tsib rau tus no thiab na. Peeb dib meb, tsis deb. Pab kwv tij tam no txhom lawv pas nais, pab kwv tij tam no rhaub vas txhom lawv pas nais, qw tias tau pas nais tam no. Tau pas nais thiab pas khob na. Mas kiag ib tug tom no ntxim thiab. Qhov nej pom tom no kiag na. Siab qab siab ntxiv puas mag ntxiv cas na. Moo thib plaub no tsis tshua mag npaum li moo thib ob pas tas thiab moo thib peb moo thib ib pas tas na. Yeej tseem mag kawg thiab. Sib daws ib tug thiab tam no na. Pais lawm, puas pais dej? Suav kiag los pais noj thiab puas mag yav ntxiv thiab. Txhom lawm ib tug no. Suav mag tas li thiab tom no, sib mag ib tug tom no. Sawv daws, kuv coj peb mus ci ntses thiab mus tseev ntses na. No ces peb mus tso. Peb mus tseev ntses, peb ci ntses noj na. Moo no, peb kuj cua laib ntau thiab. Tav su thiab tam no kuj txav tshaib plab kawg li thiab, tam sim no nqhis ntses ci kawg li thiab. Mag ib tug dua thiab. Mag kiag. Ob tug tom no mas mag tag kev ob tug no na. Yog ob tug tom no tas li, tom no suav tsis tshua mag. Mag heev kawg kiag li. Pas nis neb qhov cab no, pas nis Viaj neb no, yub neb no. Qhov pwg li. Nab loo npua loo nab na, yus li. Tais peb phwj. Ci ntses noj na kwv tij na. Lawv ntau kawg kiag li. Xeev nyob ib npwj Xeev. Ib tshais hnov dua thiab na, mag kawg kiag na kwv tij na. Peb mus ci ntses noj na, sib cog peb coj mus ci ntses noj na. Tsoom saib sawv daws na, peb txhom ntses tag ces peb nqa ntses los mus tseev yom, ntses los mus tseev ces peb yuav mus ci ntses noj na. Tsoom saib sawv daws, Ntses ceev kawg kev li, neeg mus tuaj coob tas kev li, sib tuaj ib pab xwb. Nyiam ntses tus noob nyob li. Coob los muaj xya yim pab nkaus no, pab no ntses, pab no, pab tom no thiab, pab no thiab. Pab cov txhom ntses no npaj siab peb coj nej mus saib peb ci ntses no. Ntses na, cov no cov tom qab peb cuab tag peb nqa los xwb na. Peb twb nqa ib co los ntej tas na. Coj nej mus saib peb ci ntses no na phooj ywg na. Tsoom saib sawv daws na, cov ntses peb txhom los laib ntau npaum qhov nej pom no na. Peb nqa mob tuaj cws nej xwb na. Los zem ntxiv los zem xwb xwb no. Xav Hmoob. Nqa ntau yam tuaj. Tuaj coob kawg yom, tuaj muaj 15 leej yom no nej pom no. Kuv coj peb mus noj ntses lawm tsoom kwv tij lawm, peb tab tom ua ntses noj lawm, ntses noj. Laib ntau ua nej pom teb cov ntses zoo nkauj hab no ntxim, tib cov ntses ci mas ntxim qab qab no. Ces peb cws cov no yom. Tam sim no kuv mam coj peb mus noj ntses ua ke na. Ib tsoom kwv tij na, peb ci ntses yuav siav na, ci ntses, ntses peb ci thiab peb ho kib thiab na yom. Ci ntawm no, tam sim no peb tau noj thiab na. Tam no kuj tav su thiab, peb plab tas kev xav noj mov tas kev lawm na. Ob phiab no yom. Peb tau noj thiab, pem no lawv kuj ci lawv cov pem no thiab, lawv muaj ib pab thiab. Kuj ci lawv pem no thiab. Cov poj niam tuaj ci ntses, tuaj ci ntses, txiv neej noj nkaus no yom, peb yog cov mus muab hlo ces lawv ci ntses ci peb noj yom. Av tas kev, daj rhuv yog nej pom no xwb. Ci los tib daj zom zaws. Tib daj zaws qhov nej pom no, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Leej twg nyob ze hav teem no, tsev kawm Phej no tuaj nrog peb noj na. Peb tuaj noj zaum no los peb tseem ua tseg Xiab niaj zaum rau nej sawv daws noj na, peb noj 100 tus los peb tseem tseg phav tus rau nej noj, tuaj na, tuaj peb mam coj nej tuaj txhom noj na. Coob li qhov nej pom no, lom zem tag kev. Ib tsoom niam txiv sawv daws, ib tsoom saib sawv daws na, tam no peb ci tau ntses, kib tau ntses, peb tab tom yuav noj na, nrog peb sawv daws noj ua ke na. Tam no kuj yog 2 moos thiab kuj tshaib plab kawg nkaus li thiab, tshav kub kawg thiab. Cov tseem kib sis kib thiab ci tau cov coob cov ntau tas yom, peb tab tom yuav pib noj lawm. Los sawv daws los nrog peb noj ua ke lawm, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb noj ntses lom zem kawg kiag li. Tag rhuv li qhov nej pom xwb na. Muaj khaub poob, muaj xas las, muaj zaub, muaj dos, muaj zaub txhwb, los muaj zaub qhwv. Tsoom kwv tij neej tsa sawv daws lawm, nrog peb noj ntses ua ke lawm, peb ua tau ntses siav lawm. Peb muaj txhua yam thiab, muaj khaub poob, muaj ntses, muaj zaub, zaub qhwv, zaub txhwb, muaj mov. Noj ntses xwb ces yeej qhuav kawg kiag li na. Tseem ci thiab tseem kib no thiab, sib noj ntej tau cav lawm, nrog peb sawv daws noj ua ke lawm. Tag rhuv qhov nej pom xwb. No kuj yog vas thiv thiab, cov noob no yog cov tuaj kiag npau xam tag nrho xwb. Tej xav tias kom kuv coj tuaj noj ntses no thiaj tuaj nrog tuaj noj ntses xwb na. Cov no cov Nplog tuaj kiag npau xam xyoo no. Los kwv tij neej tsa, los nrog peb noj ntses ua ke. Los, los. Pais los, pais los. Pais lawm. Nej pom xwb na. Ntxim qab kawg kiag li, nrog peb noj ua ke lawm tsoom saib sawv daws lawm. Saib tau hluas nkauj los noj na. เอาออกมาเลยบึก เอาบ่วงมา เอาเรียบร้อยครับน้องกระจืน เอาออกเลยครับ เอาออกเลย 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 พอแล้ว นี่ไม้ถูนี่ เอานี่ Ntxim qab kawg kiag li, tam sim no tus twg tus tshaib plab saib hluas nkauj Nplog noj ntses na. เอาไปใส่ก่อนจ้ะ เอาไปทอด เอาปลาใส่มา ระวังเด้อ เอาเอื้อยนั่นเด้อ ไปบ้าน ใส่แจ่วนี่บ่ บ่นี่ Saib hluas nkauj Nplog noj ntses na, tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws, cov saib sawv daws. Noj ntses ua ke lawm. Nai Phon npeej tau pib na, mas tsis maij lawm pom. ບຶກພໍແລ້ວ ບຶກເອົາອອກເລີຍຊະ. ອອກເລີຍ ບໍ່ໄດ້ກິນເລີຍຊັ້ນນະ. ມາກິນນີ້ນະ ມື້ອີ່ມມື້ແລງຍັງວ່າໃໝ່. ມື້ແລງຍັງມີເດ້ເຮີ້ຍ. ມື້ແລງຍັງຈວດບໍ່? ຈວດຢູ່. ມື້ແລງຍັງຈວດຢູ່ນະ ມື້ແລງນີ້. ຈວດຢູ່. Tus no noj qab tas kev li no. Tshaib plab heev, ib hnub no kuv los kuj tshaib kawg kiag li thiab, tab sis mas tsis thaij, tsis tau lawv noj thiab na, tshaib plab kawg kiag, pom lawv noj ces yeej xav noj kawg kiag li na. ເພື່ອນກໍຍັງປະມານ 10 ຄົນເຕັມ. ນ້ອງຈັນເດ້. ນ້ອງຈັນ ຫາບຶກແຫຼະ. Los kiag lawm, ib phaj los lawm, phaj no yog phaj nyuam qhuav kib los lawm phaj no na. Qab xwb xwb no. Daj rhuv qhov nej pom no xwb na. No lawm, peb noj ua ke lawm, txhua leej lawm. Ib tsoom saib sawv daws, sij hawm no peb twb noj ntses meej qhov nej pom no lawm. Cov tsau los tsau lawm thiab, ho cov tseem noj los tseem noj tas zog na. Ntawm kuv thiab kuj tsau lawm thiab, noj heev kawg kiag na. Kuj tag nrho li qhov nej pom no na. Tag nrho li qhov nej pom no na, ib tsoom saib sawv daws. Kuj yog hais tias noj tau lom zem thiab qab kawg nkaus li. Nws so ntawm peb cov tub kawm tsis muaj dab tsi ua ne. Ob tug hluas nkauj no tseem noj heev tag kev li. Nkawd tias nkawd tshaib plab hnub no, tseev ntsev hnub no tshaib plab tas li. Noj tau lom zem thiab tshav kub kawg kiag li pab no. Pab no tseem ci tas zog, sab pab sab pem no tseem ci tas zog tsis tau siav li. Pab pem yog twb tib cov txiv neej nkaus xwb na, ces lawv mus txhom ntses los mam los ci na, ces lawv tau noj tom qab. Peb hu kom los nrog peb noj no lawv, peb noj ntej los mam li noj los qab yom. Ho peb muaj yog poj niam coj yog poj niam tuaj thiab no ces peb los txawj yog cov poj niam twb kib tau ib co na, peb ci me ntsis thiab xwb peb kuj noj thiab. Muaj ob tug phooj ywg tuaj tshiab tab tom ci peb tug no thiab, yuav kib peb tug tom no thiab, kib ob tug tom no na. Peb tseev rau ob tug phooj ywg tuaj tshiab noj, lawv tuaj qeeb zog peb twb ho noj ntej lawm. Noj tau lom zem thiab kho siab thiab tshav kub thiab, tam sim no noj qab rau noj tau pab tom tsev na. Txawm peb tuaj nyob rau teb chaws no, chaws Nyab Laj no xwb los peb yeej muaj txoj kev sib hlub, muaj kev qhov xav mab khis sib raug zoo na. Tuaj noj ntses no xwb los poj niam txiv neej kuj tuaj ua ke yam lom zem xauv npo li no, ua rau yus kuj nco tom vaj tom tsev thiab, tiam sis nco ib txhia los kuj yog tias tseg ib txhia thiab.